Buenos días, mi nombre es Araceli Posada y mi compañera Luzaide Bedoya. En estos momentos vamos a empezar nuestra hermosa y bella experiencia transformadora. Somos de la Corporación Educativa Sin Fronteras. Nuestra ambientación utilizamos algo natural, porque nuestra exposición sabemos les va a gustar. Saludo desde la distancia. Los niños y las familias de los hogares comunitarios, los principitos y manitos creativas, les envía un saludo virtual a todos los jurados y equipos de trabajo que allí están. Antes de la pandemia éramos tan felices. En nuestros hogares podíamos jugar, reír, alimentarnos y reinaba la felicidad. Pero de pronto todo llegó al final. Un enemigo invisible todo lo hizo cerrar. Han sido días de cambios de emociones, tristezas y mucho que extrañar, pero sabemos que todo cambiará. Para poder volver a salir, jugar, crear y explorar. Nuestras profes nos han estimulado para reciclar, reutilizar e innovar, y con el resultado de nuestras experiencias disfrutar. Y los buenos hábitos alimenticios fomentar, y contra este virus poder luchar. Con nuestros hábitos de buena higiene nos volveremos a abrazar. Ahora desde casa nos tocó interactuar y hasta tiempo tenemos para cultivar. Y la naturaleza poder cuidar. Cuando cansado estoy, a relajarme me voy. Para mis defensas aumentar, porque la pandemia conmigo no contará, ya que en el aire también está, y a la naturaleza no vencerá. Nuestra historia llegó al final, y a los niños y las niñas siempre vamos a extrañar, y con un hermoso cuento los vamos a dejar. Érase una vez un conejo dormilón. Dormía tanto que no sabía de diversión. Sus amigos preguntaban: «Oye, conejón, dime, amigo mono, ¿por qué me inquietas hoy? vamos a saltar en los árboles, qué bueno, y en el río disfrutar». Y el sapo, muy contento: «¡Crack, crack! Vamos, amigo, nos vamos a mojar». ¡No molesten!, dijo el conejo en un tono respondón. vayan ustedes, que quieren, yo sigo durmiendo mejor. Y el sapo y el mono, muy tristes, se marcharon, el uno colgado de un árbol y el otro saltando, hasta que un día el conejo no quiso dormir más y, buscando a sus amigos para poder jugar, se encontró con el mono. Hola, amigo, ¿quieres jugar? «No molestes», dijo el mono y siguió en su caminar. Luego pasó el sapo. ¿Quieres saltar conmigo? «No molestes», dijo el sapo y siguió en su brincar. Y el conejo, muy triste, se puso a llorar. Y llamando a sus amigos: Amigos, perdón por dormir tanto y por no ser juguetón, los quiero mucho. Ya. Moraleja, debemos de valorar los buenos amigos, compartir y saber disfrutar con amor. Profe, y este es mi cuento. Y chao, profe y compañeros.
compañeros.